Solution pour l'année prochaine. Génération Ekang. Ay ba clé USB akala mbot bona weng. Ya mbreben, ya masque, ya kalara, ya bo photo bo se. E bo bo se ba bo mon vote en vo ekang. Et de klana aba génération Ekang. E ya mama se mona weng. Ma barato na. E se sambia body. E na ana zombot ana zombot mburete ana kala ba se se que nanga mwazang. Effectivement, Alban Delma a tout dit. Yoka yonte zama no men zen maluya na awu awu zama ina zuwo amona nze bo ngo ba awu awu siene ngo a koma a manawu ida koma be si awu no zu bonze awu na no zu obi akoma be na we akoma be zo na bo wu me ta ye ida wura zo kuma be na men eta ida wura si la kuma be na wa si la si te na bien ida wura zo ida kuma be zo wuna wa si la si te na bo wo zama ba ma kuma be ya wu fere bra so ti ne zo na awu ina ka milan wa ti ani milan mo zura ka tare ko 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 nya na mo son abiwa Akoma bezu ni nguru agomna ngiza azu yiru nungu ngongo bia ozula ikaba kama nyana no bombi bombi nyana ngara mabe akiba no kwas akiri bomba ngoma ngoma pole bija Akie me be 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 ibiti no so ibiti so wa be aka tini tini akuma bezu biewu angalan afik angal ko so ko wule biewu ayo bora wu mana aboro se pana mo pa wande mana wude ye bora kuma be mana aboro kuma bu ni ni sama me mata ya bayi bayi ina go ko ni mo ina go wo wo ko mo bezu ku mo ne sa na ko me ko te kigi azo tu no ba ngo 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 boro ma Yeah.